उत्तराखंडनि राजधानी देहरादूननि धरमपुर एलाकानि बिसिङाव नेहरू कल'नि हिनै कायसा थायनि bumung tongo tei a थायनि बिसिङाव कायसा family tongo tei a family no bui rohila family hingkhe jotno borokno sinibayo tei a family ni bisingo khoroktam tongo members rok bihik bwsai tei bwsa bwsai ni bumung ashok robela bihik ni bumung wngkha kamna robela tei borok khoroknwi ni khoroksa bwsa tongo 3 bosorni borokni bwsajuk 2014 sano ashok tei kamna love marriage khlailai kaijak laikha ashok hingkhe transport o samung khlai tongo tei kamna hingkhe bo nijini boutique business tongo khoroknwi bihik bwsai no borokni life ni bagwi belai kheno struggle khlai tongo rang puisa ajinani bagwi tei borok o samung khlaima tei rang bo kusuno manui tongo hingkhe din phaikha 29 August 2019 ni sal a dino horni prai 11:30 digio tei a jorao rohila family ni nok bisingo kaisa guli kokmani khorang khna harka borokni asporos ni borok rok belai kheno o khorang bo silai kokmani khorang krima singcha tei o khorang no khnama logi no asporos ni borok rok joto khaprum lai bini nok bwkhak faising thanglaikhya nok bwkhak faising thanglai borokni nok bisingo hapmani yagulo nokha ashok rohila hingkhe bwchango thei kuplung khlaiwi klaijak tei borokni bedroom o thangwi naimani yagulo nokha bini bihik kamna rohila bo haino hai langma chojak khlaiwi bed o klaijak tei borokni 3 bosorni sajuk tongo bono bo naitok laikha naitokmang nokha almira ni kinaro khlaiwi hwijagwi belai kheno khirijak gabrokjak khlaiwi kapjak hingkhe o najara joto nukbaimani yagulo police rok no birbar borokni bisingo khoroksa borok police rok no inform khlaikha tei police rok bo logi no a thaio phaiwi sokpaikha aboni yagulo kheno police rok phaibamani yagulo ambulance rok bo sokpaikha ashok tei kamna no ganani no kaisa hospital o admit khlailaikha hingkhe ar jagao doctor rok check up khlaiwi nugui mankha je ashok hingkhe belai kheno serious condition o khlaijak haifano thwiyako bini langma choliwi no tongpo phiaba bini bihik kamna rohila hingkhe 2ta guli sago nangma bai ar jaga eba kheba a thaio no thwika hinui saimankha police a borokni nogo je guli kokjakmani a thaio forensic team tei technical team no logi no nuhuno judge partal khlainani bagwi judge partal khlaimani yagulo nukha forcefully nogo hapmani kwrwi tei kebo sikok mangkok phaiwi rangchak rijak amo kahairo kuno khokjakmani kwrwi hingkhe oro tei saimankha je borok nogo habwi haikha obo borok no just pre-planning bwtharnani hinui no habwi phaimani hinui saimankha police rok tei forensic team rok judge partal khlainai rok sawi khwnarikha poribar ni khorokni borok belai kheno serious condition o masa hingkhe to bihik thei paikha tei masa bwsa hingkhe langma chotui police rok obono naisingui tongwi manliya dakti no investigation khlainani ongkhor laikha aboni yagulo kheno kamna rohilani ma kwthwi no postmortem khlainani bagwi autopsy o rewi rohoro hingkhe amo kahai kwbangma no nukjago rang puisa ni bagwi bo bwtharmani je rang puisa lenden rewi manya eba kheba suwi manya abo kahai rokni bagwi phiaba o story o bwtharjakmani hingkhe amorok slai joto juda se hingkhe norok o story o bwtharmani ukulokni hwisa kok rok tei bwthanai sabo tamni bagwi bwtharkha o kok rok no khwnamani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai hingkhe video no chengnani swkang joto norok poila koinani muchungo je
Ani channel o ketal hingangke channel no subscribe kelaidi te pas ni bell icon all no sina no bota pongdi tamni hingke jotno selai sekang jepro ang video upload kalayo upload no thani sekang soginani bagi hingke faidi bisi yang ayang kok saya kare video ni main point no tui kok salainai 10 दिन याखेबा 30 আগস্ট 2019 ni salo पुलिस रक अशोकनो कक रक सुंप्रिकनानि हिनै थांलायखा हस्पिटालो आवनि यागोला खिनो अशोक पोसाका 29 আগস্ট याखेबा 10 दिन आदिनो खरकताम मास थुबुइ बरक चिनि नगो आसामसा हाबलायखा borok ajrao holo asulai tonglayo hingangke a khoroktam ni borok ni bisingo khoroksa borok phaiyi asungno sekang hamla klai phaika silai kogui hingke silai kongma bai o guli bini bwsango nangui arpar ongui thangka aboni yagolo khino bedroom bini bihik asukjak aro thangui o borok mak thamrok thangui silai kongmani duibar khnaka aboni yagolo khino kisisa chirok kha bini bihik o khorang no bubo khnawi tongo aboni yagolo khino bihik ni tei khorang khnalia hingke asok obo sawai khnareo khorok tamno to jotono sinia phiaba khorok tangni bisingo khorok sano hingangke kaham keno sinio borongni hasal ni relatives ni bwslano hinui o relatives ni bwslani bomongkha rinku singh asok police rong sawai kranika rinku singh chhattisgarh ni hinui Ashok Singh jail logo bahapsa khoroksa borok no belai khino bui togilas khlai jail logo bo mahapka aboni yagolo khino bail ongkha koyek bosor jail lo tongoi tei jepro bo nogo thangka bail manei abro nog ni borok robono nogo kari liya tei tamni hingangke rinku ni nesar no boi bai bulai toklai omo haike mang jail o habui tongnani abagui nog ni borok bono kisapano hamjakya omo kahaike guri berai boi bai bujak tokjagu boino boi togu omo haike tomong tongnani abagui nog ni borok rok bono nogo karinani gosilai liya ajorao aboni yagulo khino Ashok saka bini nogo o rinku singh no nuhunai naharka dera no phai tongphai di hinui কয়েকদিন hingangke rinku singh bini nogo tongkha Ashok ni nogo aboni yagolo khino bihik bini background ni kok rok no saiman mani yagolo bini nogo tonina ni bo soiliya bihik nog ni tiklai rohodi hine Ashok rubila no saka o kok rok ni byapar no tui no borok khorok ni kini kesaro walai mong asainani chengkha tei borok walai mano nugui rinku singh bo borok no nog ni ongkhoroi thango bini ichhawai no tei o karon rok ni bagui no bochong no hamla khlai bwthar kana hinui sakha Ashok ruhila hingke tabuk poila police rok ni thairimo prime suspect manui thangka obono tui no rinku singh no manai tungnai hinui police rok tabuk hingangke ongkhor laika borok no naitungnani bagui Chhattisgarh bini nogo poila thanglaika police rok nogo thangmani yagulo saimankha 1 বছর ni sekang no bo nog ni ongkhoroi thangka tei 1 বছর ongui thangka nogo tabuk bo kaphaya kohini sakha nog ni borok rok aboni yagulo khino police bini number nahakha bini number nahai trace khlai naimani yagulo bo saimankha bini number bo 1 বছর ni sekang no thui paijak hinai police rinku ni joto yar dolrok no bayab rok no jotono no sungo phiaba kono jagao fan bini atapata manliya police rok borok ni phaisingti pura effort rioi naituko borok samung khlaio phiaba rinku no kono jagao fano naitugui manliya je society ni bisingo o kan ongkha a jagani cctv footages rok bo check khlaio a cctv footages bo rinku phaimani thangmani obo kono nokjakliya hingke kubui de rinku singh borok no bwthar kana naiki ba obo thokai kok de swnamjak ongkhana o kok rok no saimanani bagui part 2 mana singnai jodi no part 2 nangui tongkha hingke comment o part 2 hinui seiti norong bagui ang part 2 dakti no tubunai।